Munini wa ngavana ndene ya kaunti ya Meru, Mutuma M'Ethingia, namenetie munene wokia gavana Kawira Mwangaza ikira kuuga ni utumiri buthuku bwa mbecha cia mwingi. Nonekete kinya kuria kwanirwa kwikinita gari aria gavana Kawira kuthamia uthondeki bwa barabara kirwang'i rwa MTF, akiuga riu ritari itagari ria DG netete na mbere na kumeneria bamwe ba maabisa ba thirikari ya kaunti, akiuga no kaba utumirwa bubui indi bakare bakimenya ntuku yo ya kwamukira muchara yo meeyia yakinya. Naromete ndwang'i iria nindi kwithira ikithiataira kinya uchunkuni bwegie gikuu kia Bernard Muthiani kana Sniper. Kubwithia untu buu na Mpuyu Muthuri Muriuki katumenyithie. Tugitara mathaa nandi nikenda kuinga mwaka juju jwa 2023, munini wa ngavana ndene ya kaunti ya Meru, niwe Mutuma M'Ethingia, nionekete akirita ntumiri. Ntumiri iria akwerekeria ki ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Mugambo kiri mama ngavana. Mama ngavana niwe Ngai aete kanya na opportunity ya gutongeria Meru. It's a rare opportunity. Na Mwathani ari gukwa kanya, uni ndi deputy waku in the year 2022. I think untu buu tubatire kubuyukia bwi divine, ukamenya kwi u Mwathani akwenda kubwithia na utongeria bwaku uri mwekuru. Utongeria bwa mwekuru bubatire kwithira bwina wendo mbere. Mwekuru i muntu wa wendo. Kinya ati mutongeria. Atongeria na ara micii bendete ana, bakenda akuru bao, bakenda brothers and sisters. Mwekuru ni muntu wa kiao. Mama, exercise wendo, exercise kiao, exercise humanity, we exercise nandi at the level ya leadership, we exercise inclusivity, we exercise tolerance, we exercise bira bionthe mutongeria abatire ku exercise. Na nteto iu cionthe ciithire cii anchored kiri sheria ya Kenya, constitution ya Kenya, ciithire cii anchored kiri County Governments Act na sheria ingi iria cionthe twikiri turi atongeria, kenda tutongeria antu nacio. Kuringana na Mutuma, augite kwina mantu jamaingi jatigwita bwega ndene ya kaunti ya Meru, na untu buria bukonekana mono buri iguru ni mantu ja mbeca cia MTF iria akuuga nandi iritagi utati na wirane buria bekirite Ameru. Indi muno, Ngai atwete kanya kaa nikenda tu transform uturo bwa Ameru gukirukira maendeleo. Twareterwa mbeca kuuma national government nontu bwa devolution. Itumenyere mbeca iu tugaicokia ringi national, tubatire kuisprendi maturene, nontu twapromisire antu ba Meru through our manifesto that tukabamenyera, nibo bakaritaa biashara, nibo bakaritaa ngugi, nibo bakaaka classes, nibo bakaa suppliers ba cibitari cietu, nibo bakaaka barabara, nibo bagaaka ECD classes, nibo bagaaka mathoko. Tutitikiria antu ba nja ba Nairobi County, ba Kiambu County, ba Nyeri County, Machakos County, beeja Meru kurita ngugi cietu. Nontu Wavinya Ndeti atiratwaa kaanya ka ngugi, atatwaa twanya twa biashara. Mutai Kahiga wa Nyeri atiraa Mumiru kaanya ka business. Utiwe tukuibua na contract cia naara Nyeri. Kirinyaga vile vile, uti Mumiru tukuibua na biashara nao. So riria tukanenkanira half a billion, yita kiri antu bangi ntiwa Nairobi, nontu tiga iracokere kiri government kwi antu ba guchetha michetho au. Cicoka, na katureteri ni umwe na mwana akareterwa mugate, ena mpara, ng'ina akaua mugate juu, cokia kiri i baba ena ara mbua e utirine mahali kana ndukene, akagwikiria ng'ina o twana, arumia ana mugate. Muciari antu unenkera ana mugate baria, ukaua jukia mugate juu, cokia kiri baba wetu na ara one bangi barakarumia. Akiuga kiria ikabata kagita gaka ni gutigiria atongeria bonthe ibagwikirwa gutina kumakua. Nontu antu o ba contractors ba ibo tugutumira kiri fundraisers cia gwaka masukuru, cia gwikia ana cukuru, cia gwaka makanisa, cia gwaka mosques, fundraisers, count them. na nicio ibo baku raise kana kuitithia economy ya Meru. Ibo bakethira bena nduka, ibo bawaka ma godowns, kenda antu betu baandikwa kuo. So we are promoting poverty in Meru. Na twarea kumenyera, Meru yetu u twitite, antu bagakua politically, MCAs betu tutiuba encourage politically, especially the young people. Na ngicaita kijana okwa uria umite ward ya Ntobochio Kiego Ikabako, kijana wina miaka 19, tutiumu encourage ya professional politician, ka tukwenda umwira nukumire in the wrong career. Antu bagakua economically, nontu nende tutiku encourage antu bakura ki economy, tu encourage wasanii, tu encourage a biashara, tureta opportunities, you know, tuendelea kuba promote, kinya iria ikuretwa ni national government, ka tucokia na aria ciumite. Na antu twendelea na the way we are operating currently, antu bagakua kinya physically, nontu bwa kwaga kuvumiliana, nontu bwa kwaga tolerance, nontu bwa kwaga mercy, nontu bwa kwaga love, nontu bwa kurea ku exercise obedience ya sheria ya Kenya. Nkuruki, Reverend Mutuma Ntwethingia ethwe na ntumiri ki Doctor Kiambi Atheru, uria ni county secretary ndene ya county ya Meru. Let me caution as a senior government official wa county, ka caution ofisi witwa ya county secretary wa Meru, Bwana Kiambi Atheru. Kiambi Atheru, menyera ariti ngugi ba Meru County betagwa civil servants, batitagwa individual, ti Kiambi servants, ni civil servants, na babatire ku serve antu ba Meru. Ti uwe baku serve interest ciaku as a person. Ka twitikirie ariti ngugi bara twithirite bakiitaa ngugi kuuma riria kwari na county council, ba serve antu ba Meru, tugabekira pressure, tugabekira blood pressure, kana tubekira sukari, twiba stura, twiba victimizer, twiba monolizer, twiba victimizer, twibaringa transfer na kubauria biuria bitiko befit ariti ngugi ba county, bangi twabatuma micii gwita gukwira nao i mirimo without any good cause. Itumenyere ariti ngugi betu ba county tugiukuma mwaka jwa 2024. Ona kinya James Mutia, kinya ethwe na ntumiri ewe. Ungi withirite akiintimidate ariti ngugi ba county ni chief officer ugwitwa Mutia. Mutia, kwithira uri chief officer wa public service, itikumaanisha you are the chief officer, kenda ariti ngugi ba county bakuserve as a person, kana bakuwiria as a person, kana bakuimpress as a person. Ariti ngugi ba thirikari kaanya ka kuserve in different areas, batikwa intimidated, batikwa victimized. Ukaringa antu transfer, uita mwana at the county headquarters, umwikia gika without, utikumina ni umwikitie kurita ngugi iriku. Let us follow the laid down policies, the laid down structures, the human resource management policy. Iturite ngugi na sheria, that is my point. Government ya Meru ni ikare yake ikurita ngugi nthi yina constitution. Tukapanisia antu twiya kworwa ana ba antu utheri. Let us be kind. Let us allow these trained officers ba exercise their mandate without coercion, without intimidation. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki.